¡Ay, qué mieda! ¡Qué mieda! Acabo de aceptar la solicitud de un señor y está bien colapsado enviándome mensajes y comentando mis fotos. ¡Help! Y le dice, bloquéalo. Y le dice, señor, esa persona es usted. En un velatorio, una amiga le dice a la otra, ¿por qué orinas tanto? La amiga le dice, cállate, no me digas nada. Cada quien llora al muerto por donde uno más lo extraña. Nacen dos jaguares melánicos en zoológico de Michoacán. Pues nacer en un zoológico es como nacer en una cárcel, como no quieren que estén melancólicos. Deberían quitar el día del padre y poner el día del padrastro, ya que son los que se hacen cargo de la criatura. Yo también creo que deberían quitar el día de la madre y dárselo a la abuela que se hace cargo de los nietos. ¿Y tu papá te quiere? Pues papi va a venir para mi cumpleaños. ¿Cuándo es?